Уус Алдан улууһугар Бээрийэ тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативыгар эт боруода сүөһүлэри үксэтиэхтэрэ. Бурятия Республикатын Бичуринскай уонна Закаменскай районнарын племенной хаһаайыстыбаларын сүөһүлэрэ номнуо Уус Алдан сиригэр үктэннилэр. Онон бээрийэлэр калмыцкай боруода сүөһүнү иитэн эти дэлэтиигэ үлэлэһиэхтэрэ. Нарыйа Бочкарева салгыыр. Бээрийэ нэһилиэгин олохтооҕо Семен Иванович Васильев 2010 сыллаахха ИП тэринэн 20 сүөһүттэн 57 төбөҕө 4 сылгыттан 97 төбөҕө тиэрдибитэ. Кини 4 сыл сүөһү иитиитинэн дьарыктанан баран куһаҕан суоллаах-иистээх кырыы турар нэһилиэккэ үүт туттаран барыһы ылбатын билэн эти дэлэтэргэ быһаарыы ылыммыта. Ол баҕа санаатын толорон Калмыцкай эт боруода сүөһүлэри аҕалла. Сатабыл диэн хаҥаластар Григорьев Александр диэн кинилэр Калмыкияттан сүүһэ аҕалбыттар этэ. Ону истэммин онно бара сылдьыбытым олунньу ыйга. Онно как раз 45 градуска маннык таһырдьа аһыы тураллар этэ. Кинилэр успейдаан хотон туттан хотоҥҥо киирэ тахха сылдьаллар этэ. Как раз чэ бу сүүһү миэхэ бассыыһа эбит диэммин Ол онтон ханна кэлбитэ бу Калмыцка боруодаҕа. Семен Васильев бу дьыалатын тэринэригэр биир сүрүн сылынан хаалан хаалбыт сирдэри сөргүтүү туһаҕа таһаарыы буолар. Онон саҥаттан Бээрийэ производственнай кооперативтэринэн бу калмыцкай сүөһүлэри аһылыктарын хааччыйар инниттэн 124 гектар оттуур ходуһа, 132 гектар бааһына сир анаттарбыта. Инникитин кинилэри элбэх сир үлэтэ күүтэр. Хороҕо талаха бу дьаммыт өттүһүмү холобура барыта ыраастанар буоллаҕа дьэ. Мелиоративнай үлэ күүскэ бардаҕына биһи балаһыанньата хата бар тахсабыт диэн. Билигин барыта саха сүөһүтүгэр майгынныыр 2012 сыллаах 100 тыһы тиҥэһэлэр уонна былырыыҥҥы төрүөх алта атыыр оҕус кэллэ. Өссө эбии 100 тиҥэһэ кэлэрэ былааннанар. Ону тэнитэн аҕыйах сылынан элбэтэн улууһу этинэн хааччыйар сыаллаахтар. Мин бу ылсыбыт үлэбин тиһэҕэр тиэрдэн бу кэккэ үс-түөрт сылынан биһи результаттарбыт көстөн улуус улууһа аһатыахпыт, даже республика тиийиэхпит диэн. Инникитин эһиилгэттэн саҕалаан чугастааҕы нэһилиэктэри кытыннаран убойнай цех миэстэтигэр тутар былааннаахтар. Онон олохтоохтук дьаһанан улууска аан бастаан саҥа дьыаланы саҕалаатылар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.